enfin une sorte de sésame lyrique, un genre de clé, bordel. Si les mots sont aussi puissants pour déclarer une guerre, alors ils sont aussi puissants pour la gagner. Ici, l'arbre à palabre est un parlement et l'arbre généalogique est une carte d'identité. Je suis le fils de fils de fils de la femme du chasseur, compère d'empereur de la faune et de la fleur. Je suis fils d'un donneur de savoir et lui-même fils d'un légendaire chasseur de l'époque. Je suis le fils du fils de fils de la femme du chasseur, compère d'empereur de la faune et de la fleur. Je suis l'ésotérique croisement de deux têtes de chasse vespérale, l'une à califourchon sur le dos de la houe et l'autre métamorphosée en un buffle hermaphrodite noir. Je suis une craie. Depuis le monde intelligible avec mon ancêtre, je conversais et m'a dit: va, fils, cours, vole, tu voles par-delà le ciel et que le verbe soit avec toi. Il sera ta force et ta faiblesse, va, veille sur ta langue, tout la sept fois avant de parler, car la langue fourche mais plus de mal que le peuple tribus. Va, évite de parler pour parler, mais assume plutôt des actes de parole et que chaque mot qui sort de ta bouche, chaque mot qui vient se toucher au bord de tes lèvres, impertinent soit particulier, soit singulier, car les mots sont comme un pistolet chargé, car mieux vaut briser sa jambe que de briser sa parole. Bouge tes des malheurs que le point de bouche. C'est là qui commande à la foudre, à la pluie, à la savane, à la forêt, même au vent, au cyclone, aux ouragans, aux fauves, même aux esprits. C'est là qui accouche des paroles mal, des paroles avec des défenses de rhinocéros. Rougis, les jeux du fabulateur, mais ne les casse pas. Je suis Zassa et la parole fut. Je suis le confluent de la parole. Je suis l'influent de la parole. Amour, parole et islam. Tes yeux pris comme la pénombre d'une étoile filante. Ta cavité buccale me jaloux à cause de ta couronne blanchâtre, faite d'une clarté semblable à l'or brut. Ton nez arrondi au creux formant un cœur me donne du souffle, l'envie de respirer sans me lasser et sans même stopper quand je me sens enraîné. Tes lèvres aussi molles comme une touffe de coton filtré éveillent en moi la haille de te toucher, de te trémousser, de te cajoler, de faire de toi une reine parmi tant de princesses, mais des princesses au cœur meurtri. Tes oreilles dont j'incite en moi l'envie de commander ton audition pour mériter d'entendre l'inaudible. Ta morphologie me fait penser à la reine de la beauté parce que ta forme est vie, ton sourire donne vie et même la beauté est en vie. Créature sans faille, réalité sans faille, sculpture de toutes les qualités. Je me sens loin, je rêver à ta beauté qui flamme et qui s'enflamme aux étincelles de mon regard. Ta beauté qui me choisit et qui me calme lorsque je me sens dans le désespoir. Tu sais, avant de te rencontrer, je n'avais aucune vision. Et lorsque je te rencontrais, j'avais des problèmes d'audition. Mais sollicité par la connivence de notre amour, tu m'as vraisemblablement montré l'amour sans m'ouvrir les yeux. Et tu m'as humblement fait écouter cette petite voix amourette et sans même me parler. Maintenant que j'ai la capacité d'entendre l'inaudible, de voir l'invisible, de voyager au milieu du monde intelligible au monde sensible, sans me fier à l'incrédule, désormais tu demeures la plus fiable des complices. Je t'aime en délice, je t'aime donc à la folie. Ton amour est celui que je mérite, un amour qui me guère dans tous mes sens et mes dimensions, comme l'homme de la pénombre qui est comme l'âme des mortels. Ton amour me donne l'envie d'aimer, de me faire aimer dans un univers sincère, un monde sans faille, un monde où tout paraît calme, un monde qui me permettra de te prouver mes preuves les plus essentielles, que je t'aime comme une flamme et non comme une étincelle. Amour, parole, islam. Une réalité que je porte à cœur, une réalité que je porte dans le cœur des hommes sans cœur, pour que l'islam demeure et pour que la parole ne meure point. Car chez nous, oui chez nous, Zassa et la parole fut l'islam. On les ovationne plus fort, s'il vous plaît. Ah, les slameurs, vous avez une pression de malade, là, apparemment. Alors, monsieur Marlon, ah, vous avez de bons petits ici, hein? C'est tranquille. Alors, attendez votre avis quand même, on va le récolter. Ok, blanchir tous nos crochus, la conscience foutue, je te lance mon but mortel pour te buter le cerveau. Je te tiens par les couilles car j'en ai assez de tes embrouilles. Le négro, j'en ai marre, c'est Marlon. Merci. Ovation, s'il vous plaît. Ah, très bien, monsieur Marlon. J'aimerais en faire autant, mais voilà, je préfère me tenir à ma maîtrise de cérémonie, c'est mieux. On attaque donc la catégorie slam. Voilà. Nous avons 8 candidats en slam. Le premier nous vient de l'université de Cocody. Il a fait le déplacement hier, il est arrivé tout fatigué. Nous accueillons donc Armel Kofi pour sa prestation slam. Armel Kofi. Armel Kofi qui nous vient, voilà, avec... voilà, pardon. Ah d'accord. Très bien, donc Armel Kofi va nous faire une prestation. Je vous demande donc d'être très attentif. Voilà.
Donc, chers très membres du jury, prestation particulière, comme je le disais tout à l'heure, ça commence donc dans 5, 4, 3, 2, 1, Armel Kofi.